Jak wam się wydawało, że dużo ludzi stoi przed spotkiem, to jest dużo ludzi. Nie wiem, ja podziwiam, szczerze mówiąc. Jak wydawało mi się i rok i 2 lata temu, że wtedy było dużo ludzi, no to powiem wam, że to było raczej nic w porównaniu do tego. Aga, co tam? Ale ja nie wyglądam reprezentatywnie. Ale wewnątrz było już, szczerze mówiąc, całkiem spoko. To znaczy, ilość ludzi dalej była przeogromna, ale można było i sobie pograć i pooglądać panie hostessy i cosplaye, i pokrzątać się po salach i wziąć udział w różnych turniejach, gdzie można było wygrać całkiem sympatyczne nagrody. Ja mogłem pochodzić sobie po moich ulubionych, mięciutkich, superowych dywanach. Można było znowu pooglądać i przetestować Oculusa z Rifta, podotykać eleganckie auto, pokręcić się po korytarzach, pogadać, ponakręcać sobie na spokojnie jakieś relacje na YouTube, czy gdzie tam kto tworzy. Dla celebrytów było całkiem sporo miejsca, gdzie mogli podpisywać autograf swoim fanom, śmiechłem. Generalnie bardzo na plus, a szczególnie widok spotka wieczorem, który za dnia może nie jest najpiękniejszy, ale jak jest podświetlony, naprawdę robi wrażenie. I tym w sumie opłynął dzień drugi. My są z Agą dzisiaj na ostatnim dniu AEMA. A trzeciego dnia, kiedy wreszcie udało nam się przyjechać trochę wcześniej, bo nie sponiewieraliśmy się alkoholowo jak dzikie węże, szokowały pustki. Dosłownie aż głupio było mi tam łazić i patrzeć, jak mało jest tam ludzi, kiedy dopiero przychodzą odpowiedzialni za stanowiska fachowcy i to wszystko jakoś się tam montuje. Wtedy wreszcie można było odetchnąć pełną piersią, zająć miejsce sobie na trybunie, pooglądać wszystkie bajery z bliska. Samotność dosłownie doskwierała mi na każdym kroku. Można było też spokojnie sobie opuścić ten budynek czy spodek, wyjść na świeże powietrze, zaczerpnąć trochę, dychnąć się świeżym luftem, spożyć sobie jakiś zdrowy posiłek z licznych but rozstawionych na placu, czy to z KFC. I trzeciego dnia wreszcie udała nam się pogoda. To jest tak zawsze. Zawsze jak coś się dzieje 3 dni, to przez pierwsze 2 musi być obrzydliwie. O, dzień trzeci, sala, Aga, Dawid, Jo. No i co? I będą CS-y będą leciały, nie? Ino. Słyszałem, że będzie grał team Hannes Gro kontra Wylew. No to co to za gra, jak my To jest wygramy? mecz z góry, wiadomo jaki będzie Na wynik. CS Lunchu, że wodzionka postawiony. To jest TV Silesia Confirmed. Ja. I tam to jest sponsorowane przez Remigiusza Rączkę. Ej, teraz wiemy jakie opcje mają ustawione, to sobie teraz takie w domu ustawimy. No i dzień tak sobie pomału dobiegał końca i kiedy wróciłem do spotka mniej więcej o godzinie 21:30 byłem zszokowany, jak duża liczba ludzi dalej się tam znajduje. Udało się jednak jakimś sprytnym sposobem znaleźć na miejsce i poczekać i poobserwować sobie finał. Kiedy już wreszcie nastąpiło zwycięstwo, to co się działo w sali spotka, a zresztą co ja wam będę gadał. Zobaczcie i posłuchajcie sobie sami. Współczuję tylko tym, którzy potem przez całą noc musieli sprzątać całą salę spotka, a z tego co wiem nie było ich tam za wiele. Ale powiem wam szczerze, że takich emocji związanych z grami i generalnie z e-sportem nie przeżywałem dawno. Warto było? Ja, das stimmt.